بسم الله الرحمن الرحيم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Bismillah. Hadya pagsarang sukuti tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ninti ani sab kita pinagtimok-timok ko ni si pakarajaan sa hadya-hadya bang si iye luksa langkyo-langkyo tumbas nin dukhatinin janan pangampunan kita dukhatinin pangangkatan darajat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab nin ko tahati wedangan parangan amban kita yin pagtimok-timokan tin pasalan kahadyahan atau kalapihan Allah subhanahu wa ta'ala. Menjadi pinapandak bayah hadja kumaesep si kita dengan parangan yuni hatinin agin muduin taba atau daran tabalik atawa hatinin tabaw balik ko me kaulama ante ko me paintesanyaan kapong kinayhante amban bidda pengajian de si bidda hatinin lahat paluhan de me lahat Arab na insyaallah murah-murahan tumbasan si Allah taala sumagwa pilang paisip na hadja si kita matut kita hatinin si makahapin sabab nin iru itu makamumpat inakahan kita Allah subhanahu wa ta'ala wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin magpaisip kam sababin na atau magpaisip ko mo ang pitahin wa subay hati sampurna in kataleutin amban sabanien bang kita upama tinalaw sampurna tuju Allah subhanahu wa ta'ala subay hasilte subay katauhante, subay hatinin ingate bangsa ingeted asa kataliw sampurnain atawa bangsa ingeted meke niyan kabilang in pamarat sayate sabab kataliw te tuju Allah subhanahu wa ta'ala meke sampurna. Wa in Ali radhiyallahu anhu at-taqwa huwa al-khawf bil jalil wal 'amalu bit tanzil wal rida bil qalil wal isti'dad li yawmir rahil. Hatinin ia sampurna katalewi pain si Ali radhiyallahu anhu yan hatinin subay kau tinalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala sampurna amban panhutnu daakan ni ine na bakas dinak Allah subhanahu wa ta'ala si pangandakan ni kau kasabut na dalam Quran ni rukhatinin pinabawa ni si Rasul sallallahu alaihi wasallam amban sabanien gay kay makajari magpain pain mo ako lay tinalo na tuju Allah ta'ala atau ako lay hatinin samian ko sambat-sambat ka tuan madar ko katayo si panyata atau ko dahit si pakitalo lumay sa iyan gay ko makadari magpain ko ni hatinin bisa syair kullun yadda'i mahabbata layla wa layla la tukiru bidhaka ang utama yung kita tinalo kita sampurna tuju Allah subhanahu wa ta'ala bang kataleutan tuju hatinin Allah ta'ala subay pabidda ban kataleutan si manusia atau kataleutan si panyata kata ta'ala bang kau tinalaw si iye sa inyo bantuk kataleunon subay kau patapit tuju iye ban panhut mo pangandakan ni duk hatinin patalano kemon in panglangan ni sa iyen damikian yal khawfu bil jalil yan ay sampurna subay kataleunon tuju Allah ta'ala wal amal bit tanzil demikian bangke tinalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala subay hatinin degdegan mo sampurna in hatinin Quran ya Allah subhanahu wa ta'ala ina Quran Allah subhanahu wa ta'ala yiyu nelu hatinin bang me dari ke bakas neli ina ne kapanyapan ne teknologi atau me electronics ni alu katalog ni ye katalog le i mga kahan kauhin bang ine bang sa inge pangusalihin bang ine hatinin meke tumawa bang sa inge hatinin meke hatinin pangusan demikian in Allah subhanahu wa ta'ala bakas ni kita hatinin pinabawahan ni Rasul bakas ni kita pinabawahan ni Quran duk ini papain kesamian saddi amban ni hatinin wahi bakas ni kita nakahan Allah subhanahu wa ta'ala bang upama tumawa in panuhut te yelay tumawa hatinin ko di dari katalogin kung tumawa in pangusal te yelay na in kita lay magparuntungan kita dunya labi bang akhirat bang upama ga tumawa in hatinin pangusal te yelay ino sawe te ingen hadja kabayanten atau ingen hadja kain te samian tagi esten hininangte ubus hatinin banggay tagi esten ye hinangte nada kita maghinang sa iyan tagi bang upama hatinin sa iyan mene hadja kita wa me kakahinang Yahudi ruk Nasrani ingi hadja kabayan nafsuhawarin iyan hatinin tinuhut din ingi hadja hatinin painte samian
hatinen kawag tagiesden, ihadja hatinen ien hininangden. Nagay kita manjari magsifat sa ien, at ang hinang sa ien, ien may sifat pa ito sa miyan, may pinaglaanatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Niya na bakas kasabennalan pinabuhan ni Allah ta'ala, tu Diyos ien hatinen, Amman dahulu ke hatinan ban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ni hatinan me Taurat ko ni me Injil ko me Zabur sumagua pagket kami iyan ga hatinan hininang wede ga hatinan hatinan ga binebbegan wede ga sinampurna wede ang bansawan iyan dumain siya makasua dumain siya hatinan makaeddo lasa asi amban Allah subhanahu wa ta'ala sumagua pinagmurkaan kita pinagmurkaan siya pinaglaanatan siya Allah subhanahu wa ta'ala mansaban ini. Demikian subay ini warida atau wal qanaatu bil qalil bangkyo sampurna malasa bangkyo sampurna tinalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala subay kau magsyukur hadja ye ini magsyukur kau si Allah subhanahu wa ta'ala si bisan kulang-kulang upama kau rinjikian kau yang rinjiki kulang-kulang sambatan Tagalogin bisan pe agin isang kahit isang tuka ga niya dapat mo subay kau magsyukur si iye subay hatinen pagmalila si iye subay hatinen inkau gamman maghatinan magsasong in pamaratsayanon magsasong in panumbanon magsasong in kahaget hatinen iman ng tuju Allah ta'ala bang sayen meke hatinen sampurna in pamaratsayatin atau kataleten tuju Allah ta'ala wal istidadu liyawmir rahil si kaampat subay hatinen pa si Ali radhiyallahu anhu subay kay magtagame si Ellew yan pamulian si Ellew patulakan si Ellew hatinen patujuhan tuju Allah subhanahu wa ta'ala dulu ni kiamban hatinen Ellew kamatete atau Ellew kiamat yan Ellew painte samyan tinipun kemon mahadjanain aban sabanien bang upama inkau atau in kita painte samyan mabaya kita atau in kita lay baya kita sampurna ke in katalonen tuju Allah min katalete tuju Allah ta'ala gania dapat amban sugay hatinen in kita lay degante amban yene hatinen ampat yene pangakawe si Ali radhiyallahu anhu meke kasampurna ke in katalewin aban sabanian pamayaman ke si ayat Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih o kampain Allah subhanahu wa ta'ala yeme siya magparatsaya pain Muad radhiyallahu anhu idza sami'ta Allah yaqul ya ayyuhalladzina amanu aw ya ayyuhan nas fantabih fa imma amrun yu'maru bihi aw nahyun yunha anhu bangkyo takareno in Allah subhanahu wa ta'ala ngalingan o kam me manusia atau o kam hatinen me magparatsaya subay kyo hatinen pakali pahap subay inka o hatinen ine patengan lubang ine binis sa Allah ta'alahin sabab nin painne adakala ayan daakan to supaya pangandak Allah ta'ala kao atau painne hatinen pamigesan supaya keulang Allah subhanahu wa ta'ala neke pasampurna te subay hatinen bang neke ilinganan ni Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullah o kampain Allah subhanahu wa ta'ala hatinen yene me siya magparatsaya tinalo kamtuju Allah ta'ala la isyen amrun yu'maru bihi pangandaakan dinaak kita Allah subhanahu wa ta'ala dinaak ko Allah subhanahu wa ta'ala may hatinin magparatsayahin yan kita insyaallah ittaqullaha haqqa tuqatih na dinaak kita Allah ta'ala dumay hadja kay tinalo paino ako inin tinalo nako pag muslim nako ako inin tinalo nako pag hatinin mo hat mawaratsaya nako dumay say sumagwa haqqa tuqatih haqqa tuqati subay hatinen talo sampurna tuju Allah subhanahu wa ta'ala subay kemon hatinen kemon daakan Allah subhanahu wa ta'ala bakas dina ako ene sikao hinangon upama daak ni kayo magsambahayan dumay sab hinang no sambahayanin bangkyo hinabu makagees atawa hinang no sambahayanin bangkyo hinabu baya atawa tunay no sambahayanin bang hinabu lasigan pagi hinabu no lamahan magpanggaga kyo atawa bang hinabu no samyan kasigpitan pagi hinabu no dembuhaya gay bisan kyo nang bahayang atawa hinabu no dayahan pagi kyo miskin gay hatinen bisan tatanun no manang bahayangin gay kyo kaalenan nga hatinen sampuna pamaratsayanon sampuna katalenon tuju Allah subhanahu wa ta'ala samantara sayen hatinen hinangmun neke kyo kaalenan yene maratsaya sampurna bang upama inkao tunay no kemon Allah tindakan Allah subhanahu wa ta'ala gaani pagpene sali do hagut ng bahayang kyo sali do panas ng bahayang kyo sali do hatinin ine waktu gaani bistano sabab kataleno tuju Allah subhanahu wa ta'ala sampurna
Ingat haqqa tukati, sampurna katayo tu Allah Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yukdakan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala maglilla matay sumagwa, neke kam maglilla matay subay kanyaan bin painte samian muslim kam. Nakita ku itu. Bisan neke inakahan ni Allah Ta'ala samian neke kyo sanyang kay lumun, inakahan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, neke hatinan hati buhaya kay lumun, subay sayen na gani ada dapat subay hatinin teman nuyen subay hatinin palindagan nuyen atau subay enna udah pangatian nu yuk hatinin bisano kinabtangan duk dela nu dukang gautaan nu kinhawaran nu neke kyo kaalenan hatinin muka ulay magmatalo kyo sampurna tu Allah Subhanahu wa Ta'ala hangkan pa Rasul sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi as-sayyi'ati al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hatinin pa Rasul sallallahu alaihi wasallam tinayo to pa inna si Allah subhanahu pa in Rasul sallallahu alaihi wasallam tinayo to pa inna si Allah subhanahu wa ta'ala bisan intab kanyaan nun na tuwa sining bisan intab kanyaan nun dumay hidtaw pa mabang kayo may silahat magsambahayan kayo ataw magpuasa kayo pagpi kayo may tabiya may tapine na Malaysia gaya kayo bisan katawhan no ina magsambahayanin ataw tapiyo kayo may sipag-usahan no gaya katatunay no ina na pag-ibadatin bisan agan magpuasahin ubos bang kayo silahat no kanyaan nun magturong kayo maghatinan magtabon kayo aurat pagpini kayo gumuha ang lahat ng tapiyo kayo may Manila hatinan tabiya siga makahinanginin gaya kayo bisan nurong gaya kayo bisan nabun aurat mag-emo-emo petinan sa batang bahasa kanin na iyan yung tagkatalaw ng buwasin buwag silahat kanyaan ng magturong kayo pahap magtabon kayo aurat ng bahayan kayo nunay kayo hatinan kayo mong pangandakan Allah Ta'ala pagsakal hadya kayo gumuha ang lahat mo gaani hangkan na pa yung Rasul sallallahu alaihi wasallam ittaqillah haythu ma kunt tinalo ko tu Allah Subhanahu wa Ta'ala bisan intag kanyaan mo dumayan hadya hatinan meke kita ng bahayang bangya mo makakita-kita atau meke kita magibadat bang kita silahat pagpina kita dahil kita mintang het kami amban me kaos bahante to me kamatatehante me kasausitante yung silahat Allahu Akbar painu sambat-sambat me bahasa tabligin istiqama ng bahayang lima waktu sambat-sambat hatinan me bahasa tabligin asal agin nagay nga bahan sa hatinan ibadat sumagwa bang kapihat mahat me pinagbahasa at may Sabah, Malaysia atau Dungan atau at Manila takaluparin na ibadatin, takaluparin na sambahayanin, bupain, lumansayin, katayawin. Gaya kayo makadari, tinaro hatinin, si may waktu, at jaubos, si may kasinduhan waktu. Niya may nang bahayan, hadda Jumaat, si Jumaat. Niya may magpuwasin, hadda hatinin, atawa bang Ramadan, si Ramadan, atawa nang bahayang magibadat, hadda bang Ramadan, si Ramadan. Ina niya, katalaw sampurna sayin, lumansayin, hatinin, katalaw sampurnain. Hangkan subay patingante, bang ina panaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hak katukati, katalaw sampurna bang upama kao tenteman no atau kimmatan no ye kao muslim kyo tinayo tu Allah Ta'ala sampurna dumain sayin na silahate dumain na dami silatara bisan mismo silahate kakiteno ibang Ramadan makapenno masjid magtarawi pagpina po sa Ramadan pwede bangga wakas magibadat dumain kita subay sayin ga ini alay katayo sampurna bang sayin bang upama say hininangten dati te ngase-ngase matay kita dem ka Islam dati te masimamat ngase-ngase matay kita muslim sayin meke hatinen umatap say tayin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa atbi sayiatil hasanata tamuha upama hatinen duman kayo silahat mo mas nirabi subay hatinen katalen ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dut bang upama niya may bakas hinangga tumawa hinanglaat ine subay hatinen babasag mo sumanga hinang mahapin supaya binunglewan we ne hatinen ye me kalatan sayin meke umat meke hatinen tumawa in katalew te sampurnain. Nah, kau isab kita hatinan inu-inu, kau isab kita hatinan ulari, bang ini hatinan tayo bang kita sidunya pe hatinan bang hupama in kau hatinan mabaya kau sanyang, mabaya kau hatinan hapin kay lumanon, mabaya kau hatinan sanyang pikiran nun, sanyang ginhawaran nun, gani asasat nun, takimat mo ina patet kahatinan sa duhap dukla kamban Allah Subhanahu wa Ta'ala panulis way ni kao bang upama sayin in kao hatinan sanyang ni kayo sa panhut nyo hangkan ni pa yung syairin walastu ara sa'adata jam amalin walakin nataqiya huwa sa'idu jay ko hatinan ga pa rin natatike ko in kasadnanganin si pagtipon ni taga tagihet kayo amban ni hangkan ni ko bahasa gay makasambahayan
pinain, siya'y bahasa, magtimok alta, tigay bahasa, pinain, wajib sa bagnapakahin, wajib magnapakahin, sumagwa, gay, di na kinalupahan Allah subhanahu wa ta'ala hatinin, dindun namin hadya, sumagwa, akhirat nun, subay hatinin, pinabasag nun, tigay, kung may pain siya ilay, dumayin gay, kupain na takite, kung kasanyangan masampunain, hatinin, si pagtimok, si pag-usaha, gay, na agan makatanong, magamalibadat, wala ginatakiya huwa sa idu, sumagwa, hatinin, yan hatinin, yan ang masampuna in kasanyangan nun, yan ang hatinin sampuna sabing katalin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pagyawe, unungan te ka mo pama, pain Allah subhanahu wa ta'ala, wag tagiti ma'ataka Allahu daral akhirah. Pain Allah subhanahu wa ta'ala, pag niyatanon tayo na paglugtuanon, pagtuluanon, yan ang tinagami Allah subhanahu wa ta'ala si kao sa iyo akhirat. Ina tinagami ng Allah subhanahu wa ta'ala si may mumin atau si Mesiya kung mamaratsaya tawag sa lawakirat kaya Rasul sallallahu alaihi wasallam si hadis kudsi a'adadtu li ibadi as-salihin fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na kaya Allah subhanahu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam si hadis kudsi kaya Allah ta'ala tinagami pa inna kung si may hatinan ipon ko yan na siya sulit, mag-amal ibadat, magmatalo sampuna tujuh Allah subhanahu wa ta'ala fiha la ipainil yalim niyan sinadya tinagame ko pa Allah subhanahu wa ta'ala mala aynun ra'at bakas hatinin takito mata wala udun sami'at buka bakas hatinin takale-kale ini lagenes nila ini na bagay dunia atau heling nila dalam sugali we tainge wala khatara ala qalbi basar buka bakas tawagay tagi hatinin inangan-angan pangatian iyan din pinagtuyuan ng Allah subhanahu wa ta'ala si kite wabtani fi ma ataka Allahu daral akhirah pagtuyuan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala yan ay pangurong tinagami Allah subhanahu wa ta'ala si kao si akhirat. Iyan dinak pinagtuyuanin, dinak hatinan pinagtuyuan tagyawe hunit gay basta-basta gay tamura-mura sumagua ini wala tansa nasibaka minad dunya akhirat kan dinak pinagtuyuan ubos hatinan dunyaten dinak hadya pa inday kinalupahan pa Allah subhanahu wa ta'ala dahad da pa ilisad pa inay kalupahanin atawa takaitatong indahagin si kauhin para si dunya alhasil tuo si inin yeme nagrijikitan napakahatinan bakas na kita inurungan ng Allah subhanahu wa ta'ala ginantagan tawene tinagtabene bang tinaniya kita dayahan atau bang tinaniya kita miskin atau bang sa inyo hatinin hekkantaw sa atin atau hekkahamhatinin tapangulong kita Allah subhanahu wa ta'ala nadagai si kita na kasinduan bahasa tagyahatinan magpihaal tako pero hatinin wajib magnapakahin wajib hatinin maggastuhin gaya na tapikil magibadatin gaya na tapikil magsambahayangin na rumayin sahiin atamin yan na kayo kadayanin bukta miskin na si dunya bakas ni hatinan binahagi tinagta di Allah subhanahu wa ta'ala sumagwa iya akhirat nun gaya katauhan mo bang makasat ikaw surga at awagay iya iyan subay dinak pinagugtuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala si kao nahangkan kita ito saso manamaw hangkan kita ito hatinan sa magkasainin na pagyawen adam pagpalari Nalabi te painte samian hatinen in pagdunyaten hek kan me ako tasabut ko jay me bisan makatano me usdate dan me tapiu hatinen tumala me ang banlahat kanya ande asaw-asaw sila magsambahayan pagtiyo tapiu me hathat may syalu atau tapiu hat me sabawu jay me bisan tasabut me bangina man bahayangin jay me bisan makasambahan hapsukod bang nang bayang jumaat hapsukod bang magibadat bang sitwase usdet kayo magpatahako usdet na katawhan no ida to hinang me jay tasabut me bang ina bang dalam ka-Islam peke bang ine. Ubus niya te magkakaat magsyaro magine. Naiintag kayo ni halu si iyo hatinan katayo sampuna tujuh Allah subhanahu wa ta'ala. Nahangkan nga sin subay patingan te manamal. Na bang utama yung kita hatinan ngimmat kita tinalo kita tujuh Allah subhanahu wa ta'ala ini hatinan janji Allah subhanahu wa ta'ala sa kita bang upama yung kita hatinan ini hatinan janji Allah subhanahu wa ta'ala si kita bang upama kita tinalo tujuh Allah ta'ala sampurna katalo fa inna Allah subhanahu wa ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al tinalo tujuh Allah subhanahu wa ta'ala sampurna
yaj'al lahu makhraja. Hidangan ke Allah subhanahu wa ta'ala hatinin kemurahan. Hidangan ke Allah pamurahan dizikin, pamurahan kailuman bisan ke agen agen ngokos sa ungko hatinin ga'an ni waktu no agen mag-ibadat sabab way sabab pangokos ni sabab hatinin kaulug maglugto ni ke magtuyo buka aduhati tadawhat ni pinaglugtuan pinagtiwanan kage takalupa ni no in hati mission nun hatinin para ke magsumba tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Banyak itu asal pagpipito sa sabinalan nin, inakaan kita Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu wa yutimun. Banyak itu hati katauhan to bang ino ni syaitan, banyak itu pinakelom ng Allah subhanahu wa ta'ala, gaanhid kita itu ngalemborito, ngaleglebdita dalam pag-usahahan di alam hatinin, diyan itasayuti mag-amalibadatin, tege katauhan ni Allah subhanahu wa ta'ala bang ini maksudnya si kitain kainnya gak kung pain Allah subhanahu wa ta'ala kain magpapanjari din maduk manusia malainkan supaya hadjaniya numba si aku supaya hadjaniya magibadat si aku supaya hadjaniya magmatayo si aku sampurna magsambahayan para si aku nandua tuju aku maku tuju aku biki ampun si aku iyan maksud Allah subhanahu wa ta'ala apa hasibtum annama khalaqnakum arafa wa annakum ilayna la turja'un. Pain Allah subhanahu wa ta'ala kan namin painne kaya kami pakilum kami hadja kam gania para gania Abu Nabi atau pakilum kami hadja kam gana angut kami sikam ubus ni pangan nabi bet amore tujukan pain Allah subhanahu wa ta'ala kafir hatta ziltumul maqadir bang iyan latag ni hadja pain gayet mangakakita Allah subhanahu wa ta'ala bang kanian pain niligap buhati ng dinak kita Allah subhanahu wa ta'ala magmatalaw sampurna ina janji kadya Allah subhanahu wa ta'ala sikite bang upama hatinen kita magmatalo sampuna wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sina-sina tinayo tuju Allah subhanahu wa ta'ala inuruman Allah subhanahu wa ta'ala labian hab. Dan buat waktu dia kain kesamyaan lillah inillah ini basag magibadat tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Pag tinatauhan iya hatinya sa iyon basagan na magibadatin hinabune kain kesamyaan dia ta hotel sikalang kewan kain kesamyaan si kami lima pangkat atau pitu pangkat bunyi itu ni ada yang detek kasih iya. Bunyi ni ada yang detek kasih iya. Hini nang dendamnya antain pesanya panasak melalanya boleh lale lela magmatalo sampurna. Tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Ini hinangnen. Dapat kena ke pain pesanya hati ng pisi rendele atau patapit pisi rendele tegi katauhan ng rendele itek kapala nungurwaniya kitna para hati ng nasatiye supaya hati ng lepas ang bantuhan ne. Dinasawe ni ayat wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ga definitir we ni patugpa ya pain kasamian amban tandewan amban dia tak kalangkewan manamal sabab pagtawakkal tuju Allah subhanahu wa ta'ala sabab hatinin kataleon sampuna tuju Allah subhanahu wa ta'ala patugpa ya pagtek kay diawa pero bangga hatinin pero hadjahe patekan iyan ne matinalo sampunain iyan hatinin me katadaw hatte kataleon sampunain sumagua abang hatinin haman-haman te kata Alautin, tinalo kita menghatinan pagpigaan nung nasihatin, yun na kita tinalo, atawa bisa tayo matumawain, atawa hinang tayo mapatutin, na iyan painte sa miyan dumay katalo sampuna. Na, ina tayo aka Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Bang utama tinalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala hatinan inkaway sebab katalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala pemurahan ni kemon hatinan yeme kahinang yeme hatin pakarajaan batu si dunyahin bisan kasaingge sigpitno bang utama inkao tinalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala sampuna gahit ngunia makasiya-siya ka ugaan ke unia hatinan matay ni kao kaya sabab talo tuju Allah subhanahu wa ta'ala talo sampuna Jika makadari magpain tinalo ko tuju Allah subhanahu wa ta'ala ubus ka anu hati hinang nuine ubus pagpain ko tinalo ko tuju Allah subhanahu wa ta'ala ga anu hati ang gautaan mo tawaga anu bigbigan mo lumayan sa iyo ga niya alay kasabot ka tayo sampuna na may kito kaya ng tinalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala sampuna subay hatinen parinderan mo atawa parulino inedakan ng ang gautaan mo kaya mo ina wakas pangandakan Allah subhanahu wa ta'ala sikaw di alam Quran ne ubus patalano isad kaya mo nene panglangan Allah subhanahu wa ta'ala amban di alam Quran ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra na yene hatinen nasi ayat ini يعني إني نقل رسول الله عليه وسلم لو أخذ الناس كلهم بهذه الآية
kulluhum bihadhil ayat laqatathum bangat jain hatinen manusiain eddo de hatinen yene ayat nansi yene ayat pagmatayo sampunain atau dinayo si hatinen gane niya katalawan de paita samyaan amban ni iyan gane niya saddi katalawan de amban ine luu na pain Rasul sallallahu alaihi wasallam mamarahin isisiye hangkan pen Rasul pain Allah subhanahu wa ta'ala walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard bang hadja pain Allah subhanahu wa ta'ala yene adelen kauman iu yene adelen tempat iu isiye magmatalo siya sampuna Allah sampuna tuju Allah subhanahu wa ta'ala aman wa taqaw maghatini mamarat saya siya sampuna duk magmatalo siya sampuna tuju Allah subhanahu wa ta'ala amban panuhut nilakanne duk hatini patalare matpanglanganne na la fatahna alaihim barakatin minas sama tantunen hatinen pain Allah subhanahu wa ta'ala lukahan kami hatinen yene barakatnin amban dia tak langit memarahi si Allah subhanahu wa ta'ala paulan ni bulawan memarahi tuju Allah subhanahu wa ta'ala urungan ni kita hatinin kadaya amban bulak memarahi tuju Allah subhanahu wa ta'ala urungan ni kita hatinin kadaya amban sabab bulan sumagua gak kita magparat saya sampuna gak kita hatinin tinalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala sampuna hangkan kita itu dari hatinin magperuntungan samyaan hangkan kita itu pilmin hadirin kehalubiluhan hangkan kita itu pilmin haja patik karambala patik kahan baju, patik kahan baliu, patik kahan linub, patik kahan ile pe ganta gene katauhanno bang wei hatinin magkasainin dunyahin ini kebaban hatinin bakas kekahilangan ni manusia sababan pegi manusia enggak si magmatayo sampuna sababan pegi manusia enggak hatinin si nurut tuju pangandakan Allah subhanahu wa ta'ala nurut hatinin Quran Allah ta'ala nurut Rasulullah Allah ta'ala hangkan itu magkasaitu ni hadja kita pilmin hadja kita kahan bala pilmin hadja kita hatinin tek kahan linub tek kahan ine telugan ta hatinin makabinasak kita tega kita tinalo tuju Allah subhanahu wa ta'ala sampurna murah-murahan mahu kemaafan ng bantaan labi-labi ng kampunan ng Allah subhanahu wa ta'ala bang niya alay bisa gak tumawa na ng ban syaitan duk ginhawaran ko bang niya alay hatinin bisa ganta pakaidoan tabi hatinin niyan hat kahapan ili taufik hidayah ng Allah subhanahu wa ta'ala baid na kusi lapar hatinin kasanyangan dunia labi bang akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.